Basta naa ka dinhi sa ako ang kiliran makumpleto. Ako ang adlaw labi nagpirmi kauban sa ako ang daily life. Ikaw ang ako ang vitamina na puno sa resistensya. Kay imo kong gihigugma ug walay makalabaw og dili na mangitaglain. Kaysa imo na kontento ug gaan ang akong piling ang gibati. Lahi na karon kaysa sa una. Akong na-realize nga importante ka sa ako Kada adlaw malipayon kung kita pirmi magkuyog. Ug sa lain nga babae kay dili lagi ko maibog. Ug maskin pila ka tuig andam ti ka nga ubanan. Ug isaad na ko kanimo nga dili ti ka pasagdan. Ang ako ang kasing-kasing para lang yun ni sa imuha. Dili ni pwede ibaligya ug dili pwede iprenda. Kay ikaw ang tag-iya sa ako ang dughan. Si Yudes nagmalipayon kay imong giubanan. Kalindot sa akong nabatian kung ikaw ang akong kauban. Di na mangitaglain pa kaya ko sa imo na kontento na. Ako aga imuha ko mao atong gipanumpaan. Sa kalipayog kasakit kitang duha ang nagkauban. Na kontento na sa imo kay ikaw akong tanan. Ug wa nay lain nga gihandom kundi ikaw lang. Ikaw ang kinabuhi ko, di ko gusto malayo. Kung mawala ka sa ako asimba ko palayo. Mahugno man ang kalibutan magulan magbaha. Pero kini ako ang gugma sa imo. Dili mawala og tanan buhaton ko basta ikaw na mamiss. Sa lumon ng kadagatan katkaton ang Mount Everest. Bisag asa ko mo abot basta makit-an lang tika. Ang tanan nga sakripisyo di na huna-hunaon pa. Basta ikaw dinhi ania nga malipayon. Magisi ko magtanaw sa imo nga pahiyom. Buntag uto mahapon gabi ug adlawon ug hantod kanusa. Ikaw ra akong higugma. Kalindot sa akong nabatian kung ikaw ang akong kauban. Di na mangitaglain pa kaya ko sa imo na kontento na. Nakontento sa imo sukad ta nagkaila kung kita magkuyog. Murag walay problema ang gibati ko karon. Kay walay makalabaw bisan og nagkasakit. Nindot akong paminaw mura bag permi busog. Bisag wala ko'y kaon-kaon. Bisag unsaya kong trabaho kay dili man ko kapuyon. Ug ikaw ang inspirasyon sa ako ang kinabuhi. Nindot akong paminaw kalamit sa kong gibati. Bisag ani lang ko pero imuha kong gidawat. Kasing-kasing ko sa imo kay permi nagpasalamat. Ug ako ang buhaton ang tanan-tanan. Ug ihatag ko sa imo ang gugmang way katapusan. Kanindot yun permi sa akong nabatian. Kung ikaw na lang kanunoy ang ako ang kauban. Ug dili nako mangitaglain pa kay ako karon sa imo na kontento na.